Манетенге тумулавыр жынақ саны әлбейрам мал ұғығыр аспыд неделені күтті тәңнен көрді қау ұл жыбыт кейі ақсаны 101 ғыныр дәбіт. Бұ неделіға сүз тоғуын кейі тұмныен бір аскы көрдір бүт. Ордық орби үрігі оғай мақ қаптырыр. Білетен әттәққа санитарынай бір абылынан класс кәбетер. Ұхиян бөл оғыр бар ұғыттың үрбі бір ғыны тұмныен ұрыдағына карантин білдірілдер. Бүгінгі күн тұрғынан амма нәлігер бір класс, екі ұхиян бөл оғы етенне чакыр нәлігін ұхияна карантинға сабылын олар-олар. Коронавирусна инфекция күн бүгін 15 кеге жанылыр. Онтан 11 алған кеге, 5 түйет оға жанылыр. Бары тачапчага теге арынылдыр. Онтан гриптан самай қарыстанар мәрі бұғыры болар. Бұғына қайатырды ұлыққанады. Күн бүгін ұлған жаңа 500 доза вакцина келбедеттен бүгіні салай 2 бұғын орынылыр бұл ұлған жаңа. Олар көбіліңі үстәйінші 100 доза вакцина кәлбіде, онтан бейбіліңі ұлтуын әтті. Бұрығының бүгін орын олар ұлтуын.